partido, ¿eh? Hala, júntate ahí, que no pase nada. No digo de los empresarios, no generalizadores, sino de las cúpulas empresariales que pretenden ¿Dónde que no me dejen pasar la gente por delante? Ah, claro. Eso dije yo. Perdone. Venga. Están pidiendo que no furtivo, no, póntelo la carta. Cuidado, cuidado, cuidado. Perdone. Que no, ¿Qué pasó? Pues aquí Vamos por aquí, Ni. Pero bueno, ponte un poquito para acá, que no puedes, para que la gente no pase por aquí. estoy trabajando, hija, yo. Ah, vale. No, perdone. que solamente la gente que... Y estaba leyendo que no sé qué era. Contra la carta. Estaremos en una hora. Vale. Ya, ahí va a estar. Vanessa, vale. No hay mucha gente por ahí pidiendo. Sí. ¿Usted da a alguien? Porque seguro que no da a nadie. Lo voy a controlar. Sí, ¿no? Estamos todas, ¿no? Lo que pasa, espera, voy a controlar yo. ¿Me permite, señora, por favor? Gracias. Señora, sí, gracias. Señora, nada, no se preocupe, gracias. Ahí van mirando por los ojos.
No te preocupes, si no va a pasar igual. Permite, por ahí. Por aquí, mamá. Deja, pasa nada, tranquilo. Cuando doy la vuelta, de verdad. Disculpe, señor caballero. Es que yo tengo una ya. Estaban los de arena aquí con un montón de para que no corten las alas y todo eso. Tienes que hacer empezar a repetir a todo Cristo. Y es que Ay, mira el zorro aquel que tenía ahí. Gracias. Es que yo cuando lo pienso es la de Dios. La segunda ya menos la tercera y a partir de entonces ya tiras para adelante. mira, ya está ahí. Mira, es que los perros Y los perros, vida, que también acaban siendo víctima del cazador. Del cazador. Cuando no les sirven los dejan en vida o los ahorcan. ¿Me disculpas, por favor? Pero tú... no, cuando se dan uy, encima también. mira, Es que iba a llamar a Miguel, lo que se quisiera ya al Iván. Vete a llamar. Perdón, es que estamos grabándolo. Si no les importa. Gracias. Nada. Perdona, vida. Es que estamos grabando. Disculpe, caballero. ¿Pueden ir por atrás, por favor? Señor, ¿puede ir por atrás, por favor? Es que estamos grabando. Vale, ¿la caja? La caja de los lacitos la puse aquí. Ya la vi. Dame uno. Perdone, ¿pueden ir por detrás? Gracias. Espera.
No, pero los galgos es una masacre, pero a los animales que los cazan furtivamente también. Y los que no los cazan furtivamente también. Perdone, perdone. Ay, perdón. No pasa nada. Perdone, puede ir por detrás, no le sabe mal, gracias. Dame uno. ¿No tienes tú? A lo mejor y no la tienes. Bueno, pero si yo ni sé para qué son, antes he visto una. Pues para esto, para que comprabe. Venga. No hay ningún problema. Lo que pasa es que la gente pasa por delante de la cámara. Voy a ponerme para allí. Es que no tendría que haber sido más para atrás, porque si la cámara la pones ahí, Sí, pero no los tienes. claro, pero por eso que ellos tenían que haber sido Ya, más para atrás. bueno, voy a poner la foto. ¿Ponemos más para atrás? No, ahora ya no podemos porque para adelante. Vale, perdone por favor, estamos grabando, ¿le importaría pasar por detrás? Gracias. Con la red, desde luego no pasa nada. Cuidado con la cámara. Sí, sí. Gracias. ¿Cómo vas a ir? Pues son niños, señor mío, yo todos los meses pago azul, entre otras cosas para que esos niños que están tan mal. Que estamos grabando, gracias. Diga un de mí. Venga. Que no coman nada. Es que con el salario social que yo lo que tengo, y es un sacrificio para mí. Ah, vale, vale. Al viento, ya me ves. Y el miércoles a la otra manifestación. 48. Ha caído la presidenta. Qué miedo. Qué miedo. Hueles a perro, ¿eh? Ya, yo pago 48 euros. Si tuviera más, pues también me gustaría en cadena. Gabriel, ponte para allá porque va a sacar ella fotos.
Pueden pasar por detrás, gracias. No eres el ciervo. Si fueras el ciervo o el jabalí. ¿Qué? ¡Hombre! Hay mucho jaleo, ¿no? Hay mucho jaleo. Voy a llevar otro año que viene. Perdone, pueden pasar por detrás, gracias. Gracias. Yo solo madrugar, ya madrugo bastante. Si a mí hay gente en el Facebook que me dijo, oye, ¿cómo publicas cosas tan desagradables? Bueno, pues si no te gusta... Yo creo que ya puedes tirar. No, pero los tienes que parar. Vale, yo me pongo atrás ya. Pues sí, pero yo esta mente no se tira. Perdone. Gracias. Pero con la cruz, pues nos separaremos. Pongamos la cruz y la ponemos así. Por eso me refiero. Vaya a ser apropiar la grabación por Dios. Ya ha pasado otro que dice, por favor. Sí. Perdone. ¿Podéis pasar por aquí? No pongas algo ahí. Perdone, ¿podéis pasar por detrás que estamos grabando? Gracias. Vale, vale. Perdone, ¿pueden pasar por detrás? Gracias. No, es que yo no me puedo tirar así por el tobillo. ¿Están a favor? A mí no me disparan. Estamos en contra de la caza. Ya, pero a favor de los animales. ¿Contra de qué? Contra de la caza. En contra de la caza, señora. Como me tiran allí. Claro, me he muerto. Claro, que es un tiro a la torre. A la derecha. Ya no nos sobra nada, no nos da tiempo más que llegar a ir a la boca. Bueno, pues no van a parar. Gracias. No, gracias. Hola, buenos días. Perdone, ¿puede pasar por detrás? No, ya está, gracias. Quiero concentrarnos hoy aquí para concienciar a la gente con lo que estamos haciendo en este Pero es que si van, se pone... Pero hasta ahora ninguna reacciona mal. Es injusto, no es ético ni moral. Los animales tienen derecho a vivir sus vidas tanto como nosotros queremos vivir las nuestras. No quieren ser asesinados, torturados, explotados o aterrorizados. Se deben buscar alternativas viables que no violen el derecho a no sufrir o morir por el disfrute de otros. Debemos de pensar que la caza es injusta e innecesaria, contraria a una población evolucionada del siglo XXI. Por lo tanto, deberíamos de tomar un ejemplo de otros países como Reino Unido,
que prohibieron la caza del zorro en Inglaterra y Gales, respetando a los animales y eligiendo no asesinar. Tenemos que hacer una mención especial a lo que está pasando en el Gracias. Es vergonzoso que desde el gobierno la política medioambiental desarrollada por el Principado. No, gracias a usted. Promover la muerte de los animales y explotación de reservas regionales. Da la impresión de que solo legislan para los animales o más bien en contra de ellos. Existiendo la cantidad de problemas que hay en Asturias, están más preocupados por pescar, cambiando las vedas para el salmón. Ay, perdona, no lo había visto, discúlpame. Intentando cazar lobos venenosos como especie cinegética y disparar corales aprobando la mayoría de los 40 ejemplares de en aguas continentales, sin contar las licencias otorgadas o intención de otorgarlas En contra de la caza. actividades extractivas en lugares con un número importante de fauna autosuficiente. Por todo esto nos hemos concentrado en este acto de repulsa silencioso para recordar que no tenemos derecho a asistir a fauna por disfrute Ya personal. lleva mucho tiempo antes cuando con cascos con el problema este de la caza y la pesca. Y ahora vuelve él y vuelve más que la caza. Pues yo que era antes, cuando ahora ya lo que hacía montaña, los cazadores eran muy terribles porque te podían disparar en cualquier momento. Perdone, ¿pueden pasar por detrás? Gracias. Pues sí, señora. Espera, que le pongo un lápiz. Espera, Sí, es una calavera. Perdón, ¿pueden pasar por detrás? Gracias. Muchas gracias a todas las personas que han ayudado y han colaborado para poder hacer este acto posible. Ya. Déjalo grabar. Sí, calma Es en contra de la caza. que era de una protectora de animales. Que no contra la caza. Ah, bueno. No, que yo creí que era una protectora. Bueno, al fin y al cabo los perros que dejan los cazadores van a las protectoras y a las perreras. Algo así. O sea que es todo un conjunto. Perdón. ¿qué es esto, Mari? Coge esto porque ya la gente se pone en medio y la van a tirar. Ya los huevos, con los huevos. Ahora yo no. Decía, con los huevos.